Maũndũ ma kĩsomo sukulunĩ wa mũsingi wa Koma Hill, kana Kĩamba Primary, kũya Matũngũlũ nĩmatambaĩka ũmũnthĩ ĩtina wa asyai na amanyĩw'a kũkĩlya maũnyungunyĩsyo moo ĩtina wa mwalimũ mũnene kũvetangwa sukulunĩ ũũ, o na kwĩthĩwa ekalĩte vo myei ĩtheo wa ĩtano. Vwia woo mũnene nĩ kana ve nzeke sya kũetewe mwalimũ ũngĩ kuma sukulunĩ mũtũi wa Koma Ranch, sukulu ũla asyai matwaĩĩsye mĩatĩanĩo mwei mũthelu maileana na ũũngamĩi na ũthũkũmi wa mwalimũ ũsu. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Asyai aya maelesya kũlea kwĩanĩw'a kwoo nĩ ĩtambya ĩsu ya kũvetanga mwalimũ ũyũ, maweta kana no wende na kũete kyeni sukulunĩ ũyũ, na kwĩthĩwa myaka mingĩ wĩsyokete na ĩtina maũndũnĩ makonetye kĩsomo na maendeeo. Tumeletewa headmaster, hata hapa kukaa hata miezi 3, miezi 4. Tumeona progress vile ametufanyia. Tumeona ametujengea classes pale hapa. Kwa sababu ile headmaster alikuwa hapa, alikuwa ni mlafi kabisa. Hakuna progress ilikuwa pale. Sasa tumejengewa classes. Sasa saa hizi ametolewa hapa, amepelekwa Koma Ranch. Na yule mama alikuwa pale Koma Ranch, ndiye analetwa hapa na alikataliwa pale na watoto na wazazi. Ũũ nĩ ũkũno mũnene kwoo kwĩthĩwa mwalimũ ũyũ avetangiwe ĩtina wa ĩlungu ĩnini. Tikwenda headmaster ũla ũnaĩ vaa wĩtawa Mweũ evetange, na tikwenda mawathe vaa, kava tũkamũweta nesa nũndũ tũnamũtavisye tikũmwenda. Kwoou tenda Kĩamba mwalimũ ũla ũnaĩ vo asyoke, twĩthĩwe nake tũendeesye maendeeo. Vaa sukulu ĩĩ tũnakaa, tũnekĩaa pens, na ndĩnaaĩkĩwa, na ooka sukulu yĩsyoke ĩtina. Na tikwenda mũndũ ũngĩ vaa. Ĩĩ. Hizi pilasi hizi zilikuwa ni mashimo, hata watoto wetu wangevunjikia huko. Saa hii tunaongea, kuna watoto wazazi wao wamefinyika na wanasoma courtesy of Mweu. Saa hii hao watoto watakuwa wa nani? Nani atawaelewa? Saa hii alikuwa ameelewa mpaka hao wazazi. Hata kuna watoto wanapewa chakula mpaka ya kukula nyumbani. Ĩngĩ nĩmaelesya kũlea kwĩanĩw'a kwoo nĩ nzeke sya kana nĩmekwetwe mwalimũ wa sukulu wa kuma Koma Ranch ũla ũnaletwe na asyai o mwei mũthelu. Maiweta maĩsa ĩtĩkĩla ĩtambya ta yĩĩ na mayũmbanĩtye mwalimũ ũyũ kũlika na kũtongoesya sukulu ũyũ woo. Tĩitonya kũetewa mwalimũ ũlũngĩtwe sukulu syonthe, aumwe sukulu isu ingĩ syonthe, oko minĩa Kĩamba. Hapana, nĩtũũlea ithyĩ ta asyai ma Kĩamba. Nĩtalea, tĩikwenda mawathe, tienda Mweu, no Mweu, no school, no Mweu, no peace, no Mweu, no school, no Mweu, no peace, no Mweu, no school. As parents, tumechoka, tumesikia mambo, tumechoka. So as for now, Kiamba is not a dumping site. Watu, mwalimu akikataliwa huko, analetwa Kiamba. Mwalimu akikataliwa huko, analetwa Kiamba. Tumevumilia mambo mingi. As for now, no Mweu, no Kiamba, no peace. Cosmas Masisi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ na wavika kĩsionĩ kĩĩ, nĩwendaa kĩndũ kĩĩ kyoswe na ũito. O ta ũu ĩkũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masaku katĩ wa atongoi angĩ kũlikĩla kĩĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana sukulu ndũnaendeea na ũtambaĩka na amanyĩw'a kwananga ĩvinda yoo ya masomo. Syana syonthe nilĩile kĩlasinĩ. Kĩtumi syasya kana mwalimũ ũla methĩtwe aimasomethya for the last 4 months nũkũniwe transfer, na mo ta asyai na syana sya sukulu ĩno syĩw'a syaĩlĩte kwĩthaa mwalimũ ũsu mũno nũndũ wa kwĩthaa mena itumi mbingĩ sya ũmwenda e sukulu. Kuma ĩla ũkie within the period ya 4 months, nũmekĩie ngate na sukulu ndĩnaĩ na ngate, na asyoka aola asyai fees. Kĩla kĩũmaanisya nũsyaisye akati syĩndũ imwe aolanga mbesa, na syĩ mbesa ila syũkaa sya sukulu syatũmĩka kũndũnĩ kũmwe ta kwaka gate. Kwoou ti wĩtyo kana asyai mekũlya matũngĩwe mwalimũ ũsu vate kwanangwa ĩvinda kenda syana isome. Na mwasya nĩmwona syana sitindie nza ũmũnthĩ mwena ũmwe mainesosoma, na ĩnetha nĩ nthĩnĩ wa nzika ya sya ũmantha madam ũla ũngamĩte Lilian, ũla ũngamĩe kĩsomo kya Matũngũlũ na e mũteja. Na nĩnakũlya o na gavana waitũ alikĩlĩle kĩndũnĩ kĩu, nũndũ syana ii na asyai aa onthe na andũ make, na nĩwanengiwe wĩa wa ũmasũvĩa. Gavana, sisya, vatonyeka mwalimũ atũngwe sukulu ĩno, nũndũ etha ti issue sya discipline, no ũseo naitũ tũkethukĩĩsya asyai na syana, etha syĩw'a syĩ nzeo syĩ. Kaũntĩnĩ ya Masaku kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.